uli special mumutima wanje uri hego Mwengo ya wingira umusazi Whenever I see your face mami I just like when we meet Koga mwiza rumwe mu mamiliyoni Muvyo nkora vyose mu ndirimbo zanje ngumane valeur y'umurundi ngumana karanga je umunsi muravuga ati nzoja hari indani kubera hari handi hari studio zijyanye za foto agenda ugasanga hari hano hari chambre hari inyuma hari gitambara niho babafotorera ya je nanje nacanye mvuga ko hari ariho baririmbi niwe gusanda tabikaba ndakubuze je no kwama undira tujane kwa mama nina ahubwo arakunda amajambo aryoshye batarongora niyo wowe ushobora kuja kumire mbere ya padiri mbere y'Imana uzobana n'umuntu akaramataga uko nyene utagize tanje kuyumvira fresh kandi cyangwa waramenyereye gukundana ugenda ukurakuranya nina biba bigoye Coucou le monde, j'espère que vous allez bien. Moi je vais très bien. C'est Nina Merveille, vous savez, et meilleur vœu que bantu ntari bwabibwire. So umwaka uzobabera umwaka mwiza, umwaka wo guhezagirwa, umwaka w'imigisha. So nivyo ndabipfurije. Ukaba uri mushasha rero haciye ndagusabe gufyonda kuri sabone hama uze gufyonda ku gakengeri. Hari abantu benshi arababoni wacu ariko batarafyonda ku gakengeri, ndabibimutse rero musode ku gakengeri kugira ngo notification iyo turekuye ikiganiro notification icihita iza cutera ubona ikiganiro bishitse tukanakorana live ugatira ubibona ukatera ubona notification ukacuja kuraba kugira ngo ntihagire iki bacika. Nko nshaka amakomantere menshi mutubwiye ko mwabibonye nza kwa mwabonye ikiganiro cacu ndaheze ikiganiro mwonge mutubwire nuko dushaka gukora kugira ngo tubanezeze 2025 dushaka kumva ivyiyumviro byanyu kugira ngo dukore ivyo mwebwe mukunda ko murabizi yuko ata mwebwe nta twebwe. C'est Nina Merveille rero nivuze mbega nivuze c'est Nina Merveille ndabibutse rero so likinga iyi video ni waba ikunduye ko uri intéressé basi bitama muke gupartager kiganiro gikunze gisangiza abagenzi kugira ngo dutezanye imbere kandi ndazi ko mwabyumvise sinama ndumwe rero uko vyame muri 2024 nubundi ko biri sinama ndumwe ngaha yonje ngaha mbadikwe n'undi muntu ndamusabe rero ndamwakire d'abord. Merci beaucoup ni sawa meze neza ndashimye utwidondore uwidondora abakunzi bagana kuti yuko yaje nsanze ndakuzi yeah so hello everybody ku mazina ya Sandboy 257 ukoresha mubizi umuririmbyi akiri Kirondeza gusa murambona ngarutse kwa kundi nyene muri shusho abasanzwe munzi muramenyereye gusa nizere ko uyu mwaka wa 2025 tugiye gutangura n'ibintu bishasha none uya utubwiye ngo Sandboy 257 so do tubwiye amazina yawe amazina yanje nyakuri amazina nyakuri so amazina yanje y'ukuri ushaka kumagara Cedric niyo mazina yanje y'ukuri wavuze yuko ukiri umuririmbyi Cirondeza abandi babaje nga kubera abonye gusa yasohoye indirimbo imwe akacaza akavuga ati jewe ndabarenze ati nijengezweho ndi kuri hit so ni byiza kuza mu buzima uraba ambo ibikorwa byawe akaba ari byo byivugira genre mu bantu bakavuga ati ujya muntu vraiment arakaze apana ngo abari wowe wipartage wivuga cyane gose kurusha uko abandi bakubona kawaida. Ni Sandboy rero no muririmbyi kwiki nanje ntaririmba iyo mpano ntayo mfise ndashaka kumenya rero Sandboy 257 ako kazi nako kavuye Cedric nibyo bya Sandboy so ntibihuye aba harimo agase ndari kuvuga ati ni Cedric yahinduye genre kantu ariko kavuye bon kuko 257 ndacumva 257 ndacumva Sandboy rero gezina byavuye kure cyane sinavuga ngo byavuye kuko kugira ngo rero nke byarangoye cyane byarangoye kuko byakoranye gute iryo zina ryaje mu bintu kimwe turiko turishimira n'abapeti mugabo je kugira ndarironke sinuvuga ati byari byoroshye oya
iryo ni izina abapeti nyene kuntu kera twari ukuntu bo utubwiye ngo ndabapeti bari ku isuko twumva umenga biroroshe ariko ubwo mutubwira ngo byaragoranye ya tubwire ko byagoranye rero iryo zina ukuntu bari nyise ukuntu byagoranye nuko mubo twese twitana kubera twari twera tukiri abapeti twari dufise ukuntu nyene twigira ngo turabaririmbyi tukiri abapeti nyene tukagenda mw'ibarabara tukaza turigira ngo turabaririmbyi tukambara amaposeti kimwe tukaja mw'ibarabara so twiyumvira umunsi umwe ati none kwa tutamuririmbyi turabona usanga yitwa izina ryiwe rya Fred nakuntu natwe twokurendera amazina yacu turarondera amazina bamwe barayaronka byoroshe buri umwe wese so je rero haragera igihe kwa izina ryanje baratangura banyita izina ridatahuritse ngo Sandor so turabanza turiyumvira ati none iryo zina risigura iki imbere na mbere kuko ntitwari yani twari twafite imikasha twiciga muri primaire muri abantu n'abantu bose n'agaciwe twiga muri primaire turiyumvira ati none bro iryo zina Sandor gisigura iki nataka twegera nyene uwundi muntu nyene adukuriye bamazina tugeze imbere nyene mu mashuri aradusigura ati Sandor cyane gitahuritse n'ikivugitse turavuga ati so dufashe wasi kurondera ibindi zina twe twakuyita araturondera izina atubwira ati wewe ko witwa Cedric tuma basi yitwa urumva Sad Boy mugabo ndabyumva iryo zina Sad Boy urati shawapi iryo zina sinumva yuko vraiment nayikunda mugabo cyane ndaje ahantu umupeta ariyumvira avuga ati mani batubamagare sana amagare sana umva gasona neza numva gasona neza naje ndavuga ati reka nshire ko boy okay Sun Boy naje ndashaka kwitwa Sun Girl ya na urashaka ni girl jega narabuza akantu murantoza akazina genre aka nkuko wiswe Sun Boy je narabundusha nitwa ni girl cyane ngo ari sawa ari kumugabo usaba kuyumvira kuko hari igihe Sun Girl Sun Girl ni bon Sun Girl Sun wachigira Sun Sun sawa kubera Jenstone nawe yo bari Sun ega Sun zinaguma ndarivuga nabi ni SON Jenny SON okay je noca nitwa Sun Girl kawaii 257 Lumva izina naho ryavuye naho ryavuye mu bisanzwe wambwiye yuko ni guhera kera uciga muri primaire wiyumvamo ibintu byo kuririmba cyane bon hari turamenyereye abapiti benshi baba bari bakiri batoyi batiyumvamo no semezo zo kuririmba usanga batamba sibyo bigahera aho nyene bakunda imiziki uko nyene hama bigakunda kugira utangure be iyo mpano wabonye gute kuyifiseho so jewe ukuntu nabonye ko ndayifise zatanguye bwa mbere jewe kuva nkiri umwana kera nkiri umupeti mfise nka 2 ans man je narakunda ibintu byo kuririmba sana kandi bacu bari bakijije uvuka sorry gato uvuka mu muryango w'abakitswe ya hama abavyeyi baba barakijijwe wowe uratanguye kuririmba mugaje icyo nakundiye abavyeyi banje ntibigeze bagira banci intege mu bintu byanje kuko abasanga bari no muri chorale je muri chorale naragiye naragiye hama bifatwa ni sato nyene bivanye hari amategeko usabwa kugira we muri chorale y'abaririmbyi kushingura rero je amategeko nabona umenga niyoba korohereje yohereza yani cyo ndahitamwo guhindura ndavuga ati kabasi nitimo kimwe umunsi nzumva ikinyene kindambiye mvuga ati nyene sivyo gusa byarananiye kurambirwa umuziki byarananiye vraiment kuko novuga ko ni ibintu byo mu muryango no mu muryango wanyu hari abandi baririmba bakuze kurusha wewe bakuze kurusha jewe gusa benshi barabihevye novuga babibonye ntibatangaye baravuze ati ibyo turabimenyereye mu muryango wacu benshi barabibonye baravuga ati baranampanura ati we nyimba bose ushaka kuririmba basi hebe ivyo bintu by'imiziki y'abasani bivuga ko nyereka ivyo bintu by'igisani
uririmba indirimbo z'Imana ya siko uje muri korali nimba basi ukunda kuririmba uje muri korali je ndavuga ati jewe si kuvuga ati ngo yani kubera jewe mu muryango wacu baramaze kwishiramo si umuryango wacu gusa abantu benshi baramaze kwishiramo yuko umuntu wese agiye mu nivyo kuririmba izi ndirimbo profane acaja mu ngeso mbi siko yani no mu ndirimbo zibavugamwo amajambo mabi gusa jewe sinzi yuko ukiri muto ni ikintu cakwenspira cane ushobora kuvuga ati niwe umustar kanaka yaririmba nkavuga ati ndashaka kumera nkawe ariho je Big Fizzo nabaze ndamukunda kuva kera kuko je novuga yuko ari we nakuze numva abandi nabo bumva gusa sana umuririmbyi nakuze numva kandi nakurikirana sana yari Big Fizzo turavuga ati ni mpaka nanje nzomere nkawe mpaka nzomere nkawe gusa uko imyaka yagiye iregera imbere ngena ndakura ni ariko nakongeye na nyene negera imbere no mu bintu byanje byo kuririmba niko nagiye mpura n'abandi benshi bivanye n'ibihe tugenda turimwo ndonka abandi benshi abarimvyi benshi nshobora kwinspirako gusa hariho umwe ntarengwa tunyene mvuga ati uyu ndumva ashaka kumera nkawe kuri Big Fizzo nyene gusa nubwo hariho abandi nyene usanga benshi ngomba tunyene ndabakunda ngo yaranspira mugabo akeshi niyo ngiye kwandika usanga akeshi ndiko ni keshi yani ndiyo ndiko ndandika mvuga ati je ngomba kumera nka Big Fizzo Okay, turatanguye rero uracari mutoyi urumvisemo iyo mpano nibaza ko ataraho waciye uvuga ngo ndagiye rero muri studio ngo ngiye ngo kuririmba no byarafashe igihe sivyo urabanza uraheza n'amashuri yawe nshaka kumenya igihe rero byatanguye kubasenga ukavuga ati ifuko uyu muziki nanditse ndondera kuwusohora nkawushira habona ico gihe nico nshaka kumva byaragoranye cyane kugira nje muri studio byaragoranye bivanye n'uburyo nina je sinavuga ngo navukiye mu muryango wifashe je sinavukiye mu muryango wifashe so byaragorana ku buryo ukuntu cyonyene je sinarinzi na studio yari abana abantu baririmba cenga cyane yitiranya rero zijya studio ugenda tunyene bakagira amantuze bakagwa amafilm wache witura bajyanye je umunsi umwe navuga ati nzoja hari indani kubera hari ahandi rero hari studio zijyanye za foto nagenda ugasanga hari hano hari chambre hari inyuma hari gitambara niho babafotorera je nanje naca mvuga ko hari ariho baririmbi ndavuga ati je umunsi umwe ngoma nzorondera amahera aca ngenda hari indani sohora indirimbo gusa naragenda baza nyene ndabaza cyo gihe nari nitwaje 10,000 nibaza ko ari indirimbo nyene bashobora kuyinkorera ndagenda ewana barambwira ati man aha twebwe ibyo bintu ntitunabikora kweri nabone barambwira ati natwe ntituzi naho bikoreka gusa kubera na Instagram frame nawe yari umuririmbyi naramwegereye arambwira ati wowe ibintu nabyo bashobora peti yangu kubera yambara nk'umupeti gusa nanje uwo mwanya byarambabaje ambwira ati nabyo nashobora naje nzi ko ndabikunda ngo biragoye bisaba nyene ibintu nyene ubanze we yarashasi no kubesha yarigeze kuba tunyene bivanye n'abantu bamugendana nina yarigeze kuba yanwa ibintu bye biramutse kugira ngo akore indirimbo so ndashima Imana yarabivuyemwo nawe yarakijije uwo yatinya yuko woco havutwara yambwira ati wewe kugira ushobora ibi bintu bisaba uziranwa amadroge ambwira ati none byose ibintu bisanzwe wese mpora mbona wewe bikora gusa rero nubwo yabikora nawe ntiyabyishimira kuko byaramugirira nabi sana bikamuteranya n'abantu mu kibano niho rero yaje gufata nyine decision arabiheba burundu mwakije ngaho nanje ndavuga ati reka nze ngerageze mugabo jewe shaka kuba umuririmbyi atandukanye n'abajya abandi bazi kuko jewe sindi wa muririmbyi mu ndirimbo zanje naraye ko nta jambo urumva ijambo yani bimwe iminsi yaraje tunyene abaririmbyi benshi barabona yuko abajene basigaye bakunda amajambo indirimbo zirimo amajambo tunyene sinzi ko yavuga yani amajambo atari mu fasoni ariko tugerageje aho ngerageje kukubwira ngaho kurako nuvuga ni kumenya marche uburiko
marche uriko genre ukamenya ivyo abantu bakunda niki ashobora gusanga bajya batabiririmba ngo ni kubera babikunda cyane ariko bakabyirimba kubera ko abavyumvaho barabikunda ababakurikirana nivyo bakunda nivyo nyene bakunda so ukaca usanga nivyo nyene baramubwiye peut-être ati kugira utere imbere ifo gukoresha aya majambo ukaca usanga nuko nyene erega Nina ikintu nakubwira iyo ushatse kujana n'ibihe ukavuga ati urashobora kurondera ukuntu utangamo yani ni message ukarondera ukuntu utangamo irya message yawe si ukoresheje amajambo imvugo nuvuga ko ari imvugo mbabarira amatwi si hamwe n'umuntu akuze ari we wese ayumviriza akagushigikira siko wowe uvuga ati basi mu vyo nkora vyose mu ndirimbo zanje ngumane valeur y'umurundi ngumana karanga kawaida jicho nico nshira imbere hama rero twariko turavuga kubijanye no kuja muri studio zaragoranye Nina studio ntangoye kuyicamo 2018 niho wasohoye indirimbo ya mbere nagiyeyo mperekeje abandi bagiye gukora je sinaringiye gukora nagiyeyo mperekeje abagiye gukora je natanguye gukora tunyine umuziki wanje 2020 natanguye gukora umuziki. By the way ufise indirimbo zingahe kuri YouTube now kuri YouTube ziriko ugiye kujaba ko usanga ko indirimbo zibiri nizo ziri kuri YouTube mugabo hariyo nigira gatatu iriko mugabo izosohoka le 10 février le 10 février 2025 twitega ibintu byawe okay tuguma tuvuga ngo uri umuririmbyi ngo ndaririmba genre ibintu nk'ivyo ega abantu bashaka kumva kaje hariho batoma bavuga ati iryo jutse yumvise tumvise iyo mistari yiwe mbese twovyemera ko ari umuririmbyi erega natwe bizotubera kumva iyi mistari yawe so tucishize ko gatoyi mu ndirimbo imwe muri zo zibiri zimaze gusohoka ari inganda ahe ni smile niheruka gusohoka aririmba ko nitumye nta kibazo uri special mu mutima wanje uri hego Mwengo ya wingira umusazi whenever I see your face mami I just like when you meet kobwa mwiza rumwe mu mamillion mu mamillion niwe gusa ndotabikaba ndakubuze je no kwama undira tujane kwa mama mama pretty girl niwe unyuzuza urubavu je nari nabuze Zogukunda gushika dutash I need somebody, my daddy, baby, somebody in love I need something, wowe nkubuze mbura mahoro Show me your smile girl Show me your smile girl Smile girl I'm nawe Oh yeah Show me your smile girl Show me your smile girl Mutima wanje Oh yeah Show me your smile girl Nere nkawuvuze hari ibintu rero usanga ntatahura je mu ndirimbo za star ngo ni wowe nyene ndota bikaba What does meaning of Nina abakobwa barakunda amajambo aryohera nkaho umubwiye akobwa ari sawa imitoma ni myinshi ngo ni wowe ndota bikaba Show me your smile girl iyo ndirimbo yasohotse kubera iyahe inspiration iyo ndirimbo ko nibaza ko ata kintu abastar baririmba badafite inspiration kanaka je ndirimbo woro nk'amajambo d'abord ata inspiration fise amajambo iyo ndirimbo yasohotse tunyine par surprise ko naringiye muri studio tugiye gutunganya indirimbo iyo nakubwiza sohoka 10 février turagenda numva producer hari ariko arakora insina numva ndayikunze sana ucubigiraho nyene ndayikunda sana cyane namubwira ati yani udafite ikintu ubaha buri munsi mu utabasohoka mu weekend uvuga rero ko twebwe abigeme eka ndabavugire sivyo tubakunda ko hari ico tubashakako beshi
benshi niko bameze Nina ako kantu kaduye kwinsobanura reka ntako twumva Nina. katubwire ko neza utubwire ati je ndafise icemeza kuko kuza kudufatiranya nkuko ata byemeza uvuga canke ata byakubayeko numva umenga vyongora so Nina je byarambaye ko ni nayo mpamvu kandi n'ubu ntinya gusubira mu rukundo kuko ntinya kubabara bivanye nuko ntaraba nka bijya bintu abakobwa bifuza abona je bumaze gukundana n'abakobwa benshi rero ndamaze wabonye bifuza iki ya Nina abakobwa bakunda iyo ufise bagukunda iyo ufise ya udafise bagukunda iyo ufise udafise shani aya vraiment nubwo bagukunda je nshaka umukobwa ni tuzokundana uvuga ati turakundanye nta bintu umwe twizerana yandi nayo mu gihe udafise ni nawe urumva nyine mu gihe udafise uravye ku bintu by'iki gihe mu ubuzima bw'iki gihe ubuzima turi mu iki gihe urabona no mbwira ko byakubaye umuntu yakubabaje gamana yanje we byagenze gute Shanina je nageze gukundana n'umukobwa ni benshi mugabo ndiko ntanga akarero kuri umwe kuko nawe ni nabyo mbana bifise nawe rumva nta bitangaje biri mu nega shana we warabaheba oya jewe ko numva umenga ni benshi jewe umvire ndakubwire ga benshi ubaheba bivanye je abakobwa nta mukobwa naheba je nibo bampeba ukajija usanga udakajija jewe je tunyene gusa nk'ikindi je ndifise mvuga ati ndafise umukobwa nakunze sinshobora kumara hafi nka 3 jours tutaramenya kandi ntaramubwire kiri ku mutima ibintu ntibiba aya wabigira kugira ko je ngira ko nkamubwira kiri ku mutima siko nawe nkumva uko mbona cyangwa uko byakira ateme naho avuze ati ngiye kwiyumvira nawe bica bigenda gute agiye kwiyumvira ya je bijya bintu rero je birambabaza kuko ari gusa agiye kwiyumvira ya nakagaruka nanje nkajanga nkaryoherwa ngo ya nakabisangiye kuronka inyishu nziza kandi tomo wewe umuntu akubwiye ati rero ngiye kwiyumvira uca umubwiye ati ntuwirigunda n'inyumvira ati mbwiza ukura nyene tuvane umbwire kandi uko umbona umbwire ati ndi muri bo bahungu ukunda cyane erega ndakwereka rero ingorane zo zuragira urashobora rero kuba bakwemereraho ngaho nyene batakuzi neza batabanje kwiyumvira buzobaho umwanya wo kwiyumvira nico gituma usanga baza baraguheba Nina je mbwira umugabo kugira ngo ndumukobwa nuko tuba twarabaye abagenzi nkamubona ukamubona kuko sinotera ndakubwira aho nyene ngo ndagukunda mwito miyo misi 3 mbwiye wowe wamumenye misi 3 je tuba twaraho iyo misi 3 ndakubwiye ko tuba tumaze guhura nakubona aba hari iyi misi 3 ni ibiheze duhuye mugabo yindi tujaba abantu benshi tumenyanira kuri telefone benshi tumenyanira kuri telefone mukabona na rimwe kabiri gatatu je hariho n'umuntu kobwa tumaze imyaka 3 tuvugana tutarabonana imyaka 3 tuvugana tutarabonana ari ino nyene mu Burundi ari ino ngabo ntiturabonana na rimwe kandi akenshi hari igihe nama numva ndamuyagisha tuba turaganira kumva ngo agenda kandi ugasanga aho hantu nanjye ndi hafi yaho biba bidashobora gukunda ariko tubonana so rero mu gihe duhuye duhuye uwo munsi nyine je duhuye rya mbere ndabona ati umukobwa ameze uku cyangwa ameze uku siko bivanye n'ukuntu turaganira nkakumenya nanje turasezerana sinhanda kugira aho nyene mugabo nta misi itatera ntabikubwiye imba nagukunze ntihera ntabikubwiye cyane kubwira aho nyene ahubwira ati shami jewe nagukunze frère nuko kubivanye n'iki akoga ariko barafunga uzango gusoma sinukuri sawa kubera iki baramaze kumenyera ndagukunda ayo n'abahungu benshi tunyene bameze nk'abakobwa b'iyi minsi abahungu yani abakobwa babindiye nk'impunzi iyo yambaye uyu munsi akayambara ejo aho hantu ko gakaze ya ushobora gusanga umuhungu uyu munsi dufate nk'akararo ndi kumwe nawe uyu munsi sijaho mugana ndikunda guhakarara ku bandi ko barabaho ugaca usanga hirya y'inzu ndi kumwe n'ubundi siko cyangwa ugasanga afise wewe umwe mwanya turi kumwe mu wundi mwanya tuzakuba turi kumwe n'uwundi abantu benshi nkunda kumva bavuga ngo cane abatipe ngo abana bariko baravuka muri iyi minsi gukunda ari beza gabana
coco naje nico ndagishije ushobora gusanga rero bibagora kuronka shwa rero mu gihe bikugora hajya niba haca hava ingeso mbi hajya niba haca hava ingeso mbi ugasanga umutipe yabaye bivanye nyine n'ukuntu agomba agenda ashanja kandi hajya aye umaze kutamenya kubumbwa n'umuntu umwe mukundane n'umuntu umwe uca usanga bizokugora no kubaka urwawe kuko ntushobora kubumbwa n'umuntu umwe kubitaho hantu wowe ushobora dufate bamenyereye gukundana n'abakobwa batanu siko nko mu kwezi ugasanga uhuye n'ugira mukunzi wowe ukwemera kuja impamvu n'abatipe bo batarongora niyo wowe ushobora kuja kwemera imbere ya padiri imbere y'Imana uzobana n'umuntu akaramata uko nyene utagize utangiye kuyumvira fresh kandi cyangwa waramenyereye gukundana kugenda ukurakuranya nina biba bigoye ivyo bindi usanga bisaba amasengesho niko navyumva bisaba amasengesho nyene y'Imana kugira bihindura abatipe benshi ngabo n'abakobwa niko bameze n'abakobwa usanga nyene bivanye n'ukuntu ubuzima bumeze wowe n'iki gihe ndi abakobwa usanga nyene adashobora kubumbwa n'umuhungu n'iki nyene ngo akundane n'umuhungu siko bivanye n'ibyo muha canke ibiki jewe ni umukobwa tuzokundana nukuri kw'Imana jewe nta mukobwa nzigera nza ndahibira kandi muza ngumva ngo shere amavuta yaheze jata bintu mpayaho twosha duhebana nina so aho eka ndakwereke abahungu nimwe mwibwiriza sivyo nitwe twibwiriza nimwe mwibwiriza ndere mwibwirije gasha uce nanka uranzana iyo gift ndayanke none ni ndakubaza eka ni wavyibwiye none ni ndakubaza canke so bakunda gusari ari umuntu numvise yanteye inkuru ambwira ngo Sheri we yaramunzindukira akambwira ngo Sheri ngo urumva ngo ndashonje nina eka ndakubaza eka harigiye gusa abakumenyesheje we atabakubwiye ngo mpa mahera ngo nja muri resto ni wowe uca wibwiriza none utibwirije hari gipfa okay reka ndakubaza uwo mukobwa ntaba biwabo ababi wabo canke we na mama wiwe ego siko none uwo mutipe wewe dufate abayipangiye canke abamwisha mbere canke abana n'abandi batipe bagenzi biwe siko hari uwo mutipe arayiha inzu siko kwambara arimenya gufungura arimenya umunyeshuri minerva arimenya déplacement arimenya acashira ko rero n'iki na wa mukobwa amumenya iki kwambara gufungura kandi uwo mukobwa ari wabo siko nk'utabi wabo naho byokumvikana nina umukobwa atabi wabo biba bivana atabavyeyi afise ariko ufise abavyeyi twe ko twibana none mwibana ariko urafise abavyeyi ndafise abavyeyi sawa none ntibakwitaho none uno twobaho twabakunda okay sibo bagukujije niho bankujije none gute wumva yuko hari hageze rero ko neyo ukagira ngo nabo bakobwa babasaba byose murabarihira amahera y'inzu utwo tuntu dusanzwe utegereza kwitaho nk'umuntu w'umushere w'umuntu nina bariha mugabo abakobwa abwira umuhungu bakundanye ati jewe rero burya ahantu mpanze bimeze uku kandi afise abavyeyi hariya bamurungitse kwiga erega abavyeyi bakurungitse kwiga ngaha ari Bujumbura yani byose barakumenya nuriya ngo baba bazi yuko hari ugiye uje ku kazi baba bazi kuri kwishuri kandi kwishuri ntubu uri ku kazi erega bari nka ruguru nawe ukaburi ino ruguru ubuzima burazimbutse bashobora kuba bibaza ko ubuzima ari nk'hariya ariko ino ubuzima buzimvye birumvikana mugabo mw'ico gihe naho sawa umuhungu nawe babibona umuhungu ababibona ababibona tunyene ubuzima ubayemwo avuga ati iki none nk'urya mukobwa usanga iwabo asohoka tunyene agiye kugura iki iwabo barifashe yani bameze neza mugabo akamubwira umuhungu ati iki ngura iki kandi iwabo barifashe none ukagira umukobwa iyo bikubwira atazi situation financière yawe barabikubwira nagira ngo nabahungu bose mwiki gihe n'umuhungu aza kukubwira ati jewe burya bimeze abahungu namweze murarongera mwitwara murashaka kuba mubwira abo bakobwa yuko mu kajije neje wambwiye ko kajije gashaho n'abahungu n'ikindi ngize shida ndakubwira nina abahungu bafite ubwoba yagukunze ntashobora yani aba atifashe neza
niba umuhungu yagukunze akora ibishoboka byose kugira ntubone ko abayeho nabi kugira iki icyo umusabye cyose wamukironka akemera akajya agasaba amadeni nimba ari nk'uwavuye rwo yaje kwiga akemera akabwira iwabo bakagurisha parcelle akatuma abesha nk'ikintu ngo cabaye kunuku ku ishuri bikinibi kugira iki wowe umuguma umubona neza bijya bintu nabyo si byiza kuko bavuga ati ubuzima nta famille bugira uyu munsi wowe ushobora kubona hariya mufisa ry'amaparcelle ushobora kugurisha cyangwa kugira icyo kugira ubuntu w'umukobwa ajya akagera ukayabura twarandiriye cyane aho mubize ko situation amoureuse yiwe ubu ari single kubera ko abakobwa bamubabaje abakobwa baca biyumva bareka ibintu byo gusaba abahungu basigaye bitinyira kuko ngo murabagora mubasaba ibintu byinshi gato jesi kuvuga ngo ndatiye ahubwo nuko uca usanga bivanye n'ubuzima urimo gaca usanga uri kutegura kazoza boy nturaba prêt nturaronka utegura kazoza ari umuhungu yavuga ati jinsi shaka bivanye n'ukuntu yabonye abakobwa ati jinsi usubira mu bintu by'inkunda ariko mbana namaze kwikwiza kandi uwo mukobwa dukundanye niwo tuzoba tugomba twubakane siko bivanye n'ukuntu yabonye bagira iki bakonsoma avuga ati none wewe umukobwa utangura kumutunga kiri wabo muri ya maheri kurategura azobafasha muri kazoza kanyu mwaramaze kubumwe ugasanga ubimuhereje kugenda uramuhereza ko bigaca birangira atari wowe unamutwaye n'abahungu benshi mu iminsi bafite ubwoba bwo hari umuhungu je yarinteye iyo nkuru ambwira ko yigeze gukundana n'umukobwa siko akundana n'umukobwa baramara igihe ari byose amumenya basohoka hehe amubwira ati sheri ndungikirihi akamungikira mugabo yaca birangira atari yamutwaye yangira yitwariye no mu diaspora hariya kandi wa mutipe nawe ari ino man abahungu cyo bahanura niweke kuza baragira baremeye ibyo batagira siko we nimba ufite nk'akazi kaguhemba siko nka 500,000 wa mukobwa uyu munsi agusabye 50,000 siko urumva agusabye 50,000 ejo ya 50,000 bamuhaye dufate yakubwira ati nkeneye kwisukisha urumva aho oye ucaharura muri ya mahera wakoze ku kwezi ukuramo kwanza turaje uzi ko wakoze ukorera igisuko cyo mukobwa siko bandanye ukora wewe uri kutegura ukuntu muzogira ufise imbona kaziza yiwawe mane cyo no hanura abahungu n'igihe sindabujije gukundana n'abakobwa ngabo bakundane bongera uko bakundana bibimvira kwanza kazoza kabo kuko ngaha barabona ibintu ubuzima butera buhinduka ngaha uko byari biri kera siko biri ubu shanina abahungu benshi icyo nabahanura vraiment nico yani je nabahanura yuko kubera ibintu bibagiye mu bintu byo kugira iki byo gukundana bataranagira yani batari yo bakabonye ne bamenye bashobore kwibesha bamenye ko bashobora kwibesha mu kazoza hagize nk'ingorane ziba ifate gasanga birabaye ateye inda umukobwa bamukobwa arajaye bari mu buzima bw'ubu usanga mu ngorane agiye mu bibazo by'uko nazora rya mwana nyine bazi pampers ya buri munsi imwe pampers ukayamata umwana buri gihe yo mu gitondo saa 6 mw'ijoro Rasiya ijya mwana impunzi usanga urapanze ubuzima iki urabona n'ishida gace usanga uhembwa nka 200,000 ufate wa mukobwa arashabi wabo bariya ngo ko bajya abavyeyi bazemera gutunga ujya mwana n'umwana wabo kandi bafise uwo mwana afite se wiwe twaharandiriye aho hantu cyane turibagira yuko uri ngaha kubera ko uri umu artiste ndashaka rero ugira akajambo ubwiye abantu ku buzima ubona abajene babaye munsi tumwebwe muba mucirondeza mu muziki ugira akajambo babwiye wongera unabahanura kugira ngo duse n'abaragiza ikiganiro so ikintu je no hanura abajene bagenzi banje tunyene cyangwa abaririmbyi bagenzi banje bacirondeza bakiri hasi man bareke kwibona ko umaze gusora indirimbo imwe kabonera rya kuri YouTube utwaya amantu je amakomante ubona meza ama message anaza kwandikira bakwereka kushoboye man tiya commentaire ngiye zibahabura ubabone yuko umenga bari hejuru barenze siko ata yaho umenga baciye batangura gusuzugura ubuzi ati je kajya kazi ntako nokora bivanye n'ukuntu umusitari
hariho uza wumva ngo jewe ubuye no kugenda n'intuze na bisi ntibikibaho bivanye ko ndi umuririmbyi apana umusitari ndi umuririmbyi siko kaza wumva ngo atelefone nk'umuntu byari umuririmbyi yigeze kuntelefona je naramwemera ariko ntiyari bwafatisha ngaho ayi n'ubu ntarafatisha uzamva ngo bro ngo vipi yo ngo ndumwikira ngo 80,000 ngo fate taxi ntahe ngo urumva ngo narahana haye ngo ushitse home ndayagusubiza no afashe taxi ya 80,000 we aho rero ni kuva nayo tipe ntiratangura kumuhera ni kuva yari kuva ngaho mu Kigobe agenda ajya mu Gihosha umutipe shanda yabakwenda ndambwira ati nari nk'umujya amatangiye gukoresha ibintu Ewana ngo ndurumva ngo jewe vraiment ngo naravye kuja gutegera bisi ngo kubera ngahaye ngo ufite 3000 ngo naravye gutegera bisi ngo abantu bagenda barambona ngo twicarana n'abantu kugenda twagenda ngo mana wapi kandi kare yagenda no kwikinga siko byamajana ngahe mugabo unye indirimbo imwe asohoye abona ikwijije utudeka kuri YouTube aciye yibona ubustari ngo abantu bose baranze bagenda baranda icana kuri YouTube aciye abona umenga ararize message yawe arashobora kuyibona kubera aba yumva ati genda arenze reka nkoreshe kumugara nina yani ikintu bahanura bige kutagaya akazi kandi bige kubana neza na muntu wari wese kuko bajya abantu bari hasi nibo batuma twebwe tuzamuka bajya abana bose ubona ngaho onye bajya abantu bose mu mabarabara nibo batuma twe tuzamuka nina je nageze gukubitika byari nabikubwiye kugira nze gukora iyo ndirimbo na Nimikorazone narakubitize gaho ndongena ndarondera akazi akari ko kose aca bari umumere twabana arambwira ati jewe ngira ndaguha akazi urumva kandi ndaryoherwa ndavuga ati mana yanje ndatomboye aba hari 2020 ndatomboye ni kuri Imana basingira nanje basinze niza kanoti nze ndakora umuziki wanje neza cyo turagenda umumere yari yifitiye urumva umurima w'inyoni umurima w'umuceri aho nyene hariya mu Gatunguru turagenda umumere arambwira turabona rero uyu murima wose hari nko kuva ngaha kugera ya kwishuri bahe uyu murima wose shaka wewe ucuza urahagarara ngaha nari maze gusohora indirimbo uzarahagarara ngaha ucungera inyoni uzuracunga inyoni urumva nkaca nsanga umusitari mu murima w'umuceri sinavuga ati ibi nibisanzwe ntacyo kampemba nibisanzwe mugabo umumera aho yaje kuvyicira namubwira ati none mere nzoze ndahembwa ngaha ngo urumva amafaranga uzoza urahembwa je abakozi banje muhanda ba 15,000 ukwezi kose nina ndumva kwirirwa ku munsi canke ku kwezi ndumva kwirirwa kuzuba ucungera inyoni zo 15,000 yajya umunsi umwe 15,000 urumva uzindukeho wirigweho uva ngaho onye 6 18 utaha uri kukorera 15,000 umunsi 30,000 ndavuga ati nubwo rero kusuzugura akazi tunyine rimwe na rimwe ari bibi shaka aye hamwe no gakora n'Imana iyo kaba kaguhemba neza jewe nina wari gukora bivanye n'ukuntu nakubwiye nari nkubititse cyane nina jewe yaza kuba mpemba neza amafaranga mbona neza aboneka nina jani kugakora nari kugakora cyarageze n'igihe mvuga ati basi ntutuma basi ndondera basi n'umuntu ama ikinga basi nibere umutaxivero ba mugabo mbona ubuzima basi bw'ubukene ndabuvemo ndagenda hariya aye turajana n'abajama mu gisiti turagenda nani kudepoza amantuze yacu amaseve yacu aratwakira murakora igisiti turakora n'ikibazo babanza kubakoresha ikibazo twakoze kwezi kumwe ndaheba mugabo ko kwezi kumwe nari ndose amahera ya Nimikorazone ndagenda studio ndavuga ati ntacyo reka ndayakoremo ikintu nzohora nibuka n'umwana wanje azohora yibuka nicyo nabonye man nta kugaya akazi kuko ubwa mbere kenshi bavuga ati burya buzi bw'abasiti bukora abantu batiyize mugabo twebwe none ko twagiyeyo kandi tubwiye dufite amantuze baratwakira kandi nta n'umuntu n'umwe mbere atize babigeze bakira nicyo nakubwiye ati rero uramutse urose ni chance yo gukorana kajya kazi gakore kuko ubunye nta kazi kanaka ati umujene rero wese afise impano yani ntiyibaze ngo iyo mpano igishirizo kubeshaho mugabo mu gihe ukiriko ukirondeza itaragera kugaburira neza ngo ubone ko itangiye kwinziriza ni nk'ugiye kugara ku bantu
dufate ku munsi atana 10,000 wowe ukorera cyangwa winjize ku mufuko wawe ugaca utangura kugara ku bantu bibaze utangiye no kugara ku bantu bibeshejeho usuzugura abantu bifungurira we nawe baragufungurira baragupangiye siko mani ibyo bintu n'ubona sana n'ubona Icyo nabanura abantu ni bareke gusuzugura ubuzi bwose bakore yani bakora amaboko mu muzo bakore kuko bamenye ko uko uhagarara igihe cyo ntigihagarara kandi imyaka ntisubira inyuma gumigende gumikura uharura ati je mu mwaka nkoziki cyangwa mu kwezi nimariye mwigiki basi kizima siko uyu munsi ubonye ubyutse ukomeye bisigura ko Imana hari abandi hari hanye babyutse bamererwa nabi babyutse baja mu bitaro babyutse baja ku mpanda wowe rero ko babyutse ukomeye ufite amaso amaboko hariho abantu b'ibimuga yani bagendana ubumuga ko kuvugisha imvugo bati bimuga ni abantu bagendana ubumuga butandukanye ugasanga uwo muntu akora ko ashoboye kose afise n'umuryango akawubeshaho siko agakora we nawe kandi agakora ubuzi bwari bwose gasanga n'amashuri arafise kweri yarahejeje ama university hariya we nawe uri ngaho wifite iyo imanite ngo ushobora mama kuja gukora ngo hari akazi kiyede ushobora kuza gukora iki ushobora kuja kudandaza amayinite uza abantu bibeshejeho ngaho oya abantu bafite imiryango man ubunye ugiye kuzirishinga ivyo bintu ngo vyiki ngoma abantu nk'abantu ubu nta muntu akikuraba ninda kwitayeho buri wese yitayeho buri wese yitayeho ibibazo byiwe hamanga ngo nze kugira ibikini ngo sinakora kajya ngo abantu barambona nta muntu akwitayeho we kora kandi ukore wicisha bugufi mu bintu byose uri korakora merci beaucoup jewe ni cha gusa twaye nimba two turabarandira mugabo man ikintu je gusa nugira abantu bose hakuru ubuntu je wirinde gutakaza ubuntu je wirinde gutakaza ubuntu kuko ubuntu butakaje ntibugaruka ni cizere ku bantu yabaye kugaruka abantu kugira umuntu akushoboye kugira nk'icizere kuko wigize icizere n'umuntu ashaka kuvuga ati jya mu peti numwizigirwa reka nshobore nko kumuha basi jewe narigeze hari umuntu yigeze kuntuma ariko arangerageza kugenda nza n'ikintu hari hanze ndagenda cyambona tunyene kuri portail hataye amafaranga yazingazinze yashika 300,000 yazingazinze nyene yashira mu kantu kagashasha yatanga imbere y'umuryango cyangenda yiserera ari mu baraza nkari cyandaza ninjiye akanoti kamwe karaboneka hejuru ndagaseruka ko ndayatora ndayamuzanira hari nina nari nkubititse kandi mugabo jewe ikintu cyo vuga ati ngo nkore ikintu cyo muntu niba amafaranga y'umuntu wapi canke nina je nakugiye gutakaza ubuntu mani ku bantu nibi wihinde gutakaza bon abajuru kurabwira antuka twumvise twize yuko kidira ugambe nambe gusuzugura akazi kiretse kwishira hejuru ngo ni kubera ngo wasoya akaririmbo kamwe ukibaza ngo abantu bose bako baraba wewe ugatangura mbere no guhinduka utangura kugara ko n'abantu ivyo kandi bakabiheba ikindi kintu naco yuko bogira perseverance kandi bakavuga ati nimba twari hayihangiro gushika hajya dutegereza kuhagera umwanya ni question y'umwanya sibyo hitwopfa gushike hama ngo dusoye indirimbo imwe hama ngo bice bitaya bikonda nico kandi bakakimenya ndagushimire cyane merci beaucoup nukuri nari ndagushimiye cyane nukuri twanyakiriye kama kanya nkabashagaragaza tunyene ikiminda kiri ku mutima turi muri Yaga Nawe TV ndavuga nta muntu numwe akumiriwe donc ura tuyagira ubundi akatuyagira ndabibutsa ko na nimero yanje iri ngaho kugira ngo muza mumpamagara mushaka hari ico mushaka kuyagira abakunzi kugira ngo tubandanye dufashanya akajambo rero ko gusezera abakunzi bawe n'abakunzi ba Yaga Nawe TV sawa nanje ndabashimiye cyane abakunzi ba Yaga Nawe TV n'abakunzi ba Sunny Boy 257 mubandanye kudushigikira kiganiro ndibaza ugiye kubikoramo inyigisho zitandukanye ndibaza ibyo twavugiye ngaha aye utari umuntu vraiment numvuga ati mu mutwe yiyugaye aha aye urashobora gukoramo inyigisho kandi ishobora kugufasha mu buzima na cyane musoje sinaje kurandira ngaha bisico nabasaba n'umushishikara kudushigikira ibikorwa byawe cyo babwira naho babisanga so je mushaka kunshigikira kuri YouTube ni Sunny Boy 257 Facebook ni Sunny Boy 257 Instagram Sunny Boy 257
TikTok konyene ya naho hantu bashobora kugusanga mushobora gusanga n'ibikorwa byacu dukora ndabibutsa ko kandi bifite n'indirimbo shasha izoja hanze le 10 février bimeze neza cyane get ready mube abone kuri chaîne yiwe mufite n'agakengero kugira ngo niya irekura bazoca babona bashonza agakengero zibona ubwa mbere mu bambere ko n'indirimbo imeze neza cyane ego cyane merci beaucoup ariko avaye ko duheza tukiza ngaha ubundi imbere yo kuja gukora igikorwa cyose kuko Imana iba yaguhaye impamvu zo kugikora hari aho biba dutakunze nayo kubwiye ko bakora icyo kintu ubanze kuyishimira turaga gusenga Imana kugira ngo tuyishimire ubwo yadukoreye twase turangize basi dusenga ni musenga nta kibazo turashima Imana turashima kwinga kizima turangara n'urukundo rwa data watugiriye wadushikanye ngaha amahoro mwami hari abo twami Yesu twaciye hari abagize ibibazo bitandukanye uyu munsi hari abapfuye data batakiri mu mwuka w'abazima mwami uyu munsi ariko twebwe mwami turacyari bazima turacyakomeye turacyashobora kuvuga mwami turacyashobora mwami Yesu gukora ibintu biriye data kubw'umwami Yesu urukundo rwawe mwami nta kintu wavuga ati mwami twaba twaratanze nta n'ikintu twabona mwami Yesu cyogiranya nawe nta n'ikintu data twaronka mwami Yesu twaguha nk'ishimwe ariko data icyo mwami tuvuze ko niho data ubuntu bwawe data n'urukundo rwawe byonyine mwami birahagije kuri twe mwami turasengera iki gikorwa mwami dukoze ngaha ahaye buri mujene wese mwami wese agiye kumviriza kino kiganiro twakoze kize kigira icyo kimwigishije mwami kize kigire icyo kimusigiye mu buzima bwiwe mwami n'abakobwa n'abahungu bose mwami ubahe data umutima w'ubuntu umutima w'urukundo bagarukane mwami wa mutima wa kera uzobukoze data ndasengera rero mwami Yesu ni TV abari kurikirana bose ndasengera data aho bari mu byo harimo ushishikara kubahezagira natwe mwami Yesu ushishikara kuduhezagira no mu bikorwa byacu byose uzobukoze nuko rero data natwe kuja uze kujyana natwe mwami uza kudushikana amahoro ushishikara kubana natwe uzobukoze bwawe n'icyubahiro ushikiye kuri bwacu ubumwe bidashira amen amen ndagushimiye cyane shimira n'abakunzi ba Ganawe TV wakurikiranye kino kiganiro otwa wagikunze nimba wagikunze gisangiza n'abandi nko n'abandi bivuga c'était Nina Merveille nari kumwe na Sunboy 257 tuzosubira utaha ciao ciao hamwe nayaga nawe TV ubwenge ni wo mutima